my friend wey be say na deportation, na deport dem deport am go house. I know. You understand? So na im make I dey always dey sing this song say Germany dey really dey deport. Deportation is real. Mass deportation for Germany on the 18th of October. Germany wan do mass deportation. Dem wan do clearance for people wey dem no need for the countryside. If you no talk say you get dudu, say Germany don already tell you, talk say your Asyl don finish. Dem no need you again. Dem don give you negative like two times, three times, one time. Dem don already tell you, talk say dem no need you again for the country. And you get dudu for your Ausweis, but you still dey do strong head. You still dey for the countryside. It's high time you find your way out. Make you comot for the country. You be man o, or you be woman, make you try comot for the country because dem really mean am. Even deportation alarm still put am for Twitter say on the 18th of October na for Nigeria. Dem wan deport a lot of Nigeria on the 18th of October this very month. So if you no talk say you dey for Germany, Germany don already tell you say make you comot for the countryside. My sister, my brother, no risk am. Make you comot for the countryside. E better say make you come back to Italy, or make you go France, or make you go Spain, make you go another country than say that you come see yourself for Ekaro, Ekaro. You come dey regret am say, if I know I for comot for the countryside, dem be warn me o, and I mean no comot, because Germany no fit just come carry you like that, deport you go your country. Dem must first bring letter for you. Dem must first warn you before dem come deport you. And that warning, maybe dem give you white paper, dem give you negative, say your Asyl don finish, or dem give you dudu, make you comot for the countryside. And we get different type of dudu. Some dudu dey wey be say dem say make you bring your passport. Maybe dem wan give me documents or dem wan grant me. But people no dey know wetin dey dey for all this BAF mind finish. People no dey know wetin dey dey for all this government, all this Germany government people mind finish. So ones have to be careful. So if dem tell you say make you comot for the countryside, like now, dem don dey warn now say on the 18th na for Nigeria people, dem wan deport a lot of Nigeria. I still repeat am talk say for Twitter, deportation alarm, e still put am, which I go even dey drop am. I go dey put the screenshot, make una see where deportation alarm even write am. Talk say on the 18th na for Nigerians. So if you no talk say yes, dem don give you dudu, dem don tell you say make you comot, and you know say you be Nigeria, abeg find where go that day on the 18th. Find where, no be say the thing go come happen now, you come dey talk say I die, no, because a lot of people dey Nigeria now based on ignorance, based on no, I no go comot for the countryside. Abeg, dem no fit hold me, dem no fit deport me, dem no fit catch me. You no know wetin go happen tomorrow. You no know wetin go happen for second. You fit dey sleep now, dem go come knock for your house. E don finish. If ogbaligbe don full your room, dem go tell you say okay, make you dey pack your luggage. E don finish. So ones need to be careful. Dem no dey do say na me strong pass. Dem no dey do talk say nothing dey happen. No, you no fit talk say nothing dey happen, because if dem don enter your house, dem don enter your room, say make you dey pack your load, e don finish for inside. I know a lot of people wey be say dem don carry go house, and dem dey see a lot of videos wey we dey make, we the social media people dey make say deportation, deportation. But based on nothing dey happen, I don't care. Na im make many people dey see themselves for Nigeria. Many people dey get here, but dem no fit hear. I know a lot of people, my friend, wey be say na deportation, na deport dem deport am go house. I know. You understand? So na im make I dey always dey sing this song say Germany dey really dey deport. Deportation is real. So be careful, and Germany no be the end of the life. So if dem tell you to say make you comot for the countryside, make you comot for the countryside. You go another country. Yes, go start again. You no know whether na the country wey you go, whether na there your life wan dey okay. You no know whether na there your life wan better. So if dem tell you say make you comot, no dey reason am talk say, ah no, if I comot for this country now, dem tell me say make I comot, I wan come leave my bed, I wan come leave this television, I wan come leave this wardrobe. If dem even deport you, you no go carry television follow body, you no go carry wardrobe follow body, you no go carry bed follow body. You never even get eye take arrange cloth. Na wardrobe na you come dey talk about, as in, abi na chair you wan come dey talk about. So the earlier the better. If dem tell you say make you comot, you wan go start again, it's not the end of the life. You can also start again. You can also make it again without Germany. So if dem tell you to say make you comot, because that country no be everybody dey favour. Now dem wan deport on the 18th of October, because Germany, their deportation na like bread and butter. Dem no dey use am dey play. Dem dey take am serious. Before 2 weeks, 3 weeks time again, dem go say deportation. Na the one wey you hear, na you know to say yes, na e happen. So a lot of things dey happen wey be say you no hear. If you hear am, you go talk say, "Na this country, na im this thing happen so, na Germany this thing happen so." Na the one wey una come even hear for TV or you come hear am for social media, na you go know talk say, "Yes, they really deport these people." So that they deport, you go dey pray make e no reach where you dey. Now, if e come reach person wey near you, you come know talk say, "True, true, Germany dey deport." I repeat, now if e come reach people wey near you, now you come know talk say, "Yes, Germany really dey deport." So if they tell you say make you comot, make you comot, abeg. You hear? So on the 18th of October, they wan do mass deportation. So please share this video, like this page, and also turn on the bell. So whenever we drop something new, you can be notified. And please, if you want my African food, you want my human hairs, you want my braid hairs, you want my organic cream, I sell organic cream as well. Your face cream, your soap, your face cleanser, your glowing oil, your knuckles cream, your stretch mark cream. I sell different type of cream, your pimples cream as well. I sell different African food. I sell different type of things. Okay, you want your waist trainer, you want your tummy wrap, you want your native medicine to become pregnant. I have everything. So please share this video if you've not. Bye for now.